Ханнык арыыны куттаһа дьыбытын? Тойота да? Маны куттаһа Арыы тиниин хиэбэттэр. Отон чиэһэ хаты кыратык. Кыратык көҕүрэтэр дьэ. Хас тыһыынча уола уола олорутаан? Отон бу ааспыкка ый бу эһи манна уолаттар 5 тыһыынча диэбиттэрэ кэлин. Фильтр төрт мөһөөх. Фильтр масляная диye. Воздушная. Специальный меркалыылар уонна итинник куталлар. Чаарыы ордугар бар манна кэлэн бар тилама бараала. Таллар эбит. Үтүө күннэн Хаха сирин олохтоохторо бу Дьокуускайга кэлэммин бу бииргэ үлэлэһэр партнербутугар кэлэн олоробун. Станция замена масла Good Oil диэн Дежнева 61. Бу манна дьэ билигин кэпсэтиибит өйдөөн үчүгдүк истээриҥ. Бу манна биһиги арыы туһунан кэпсиэхпит. Уоссайынан хайдах арыы, хайдах уларытыллыахтааҕый, хайдах подделка арыы баар буоларый, ханнык ханнык арыы үчүгэй буоларый, инигин барытын сиһилии билин инжириттэн ырытан хахылыы тыынан кэпсиэхпит. Манна бу хаха уолаттар үлэлииллэр. Онон дьэ билигин бу тылы специалист уолаттарга биэриэм, онтон билигин кэпсэтиибитин халыахпыт. Дальше барар. Онон дьэ аҕа бэйэтин билсиһиннэриҥ. Бу. Нуралдова мин Гоша диэмин. Бу станция уже балтараа сыл почти үлэлээтим. Атын костя? Ага, үлэлээбитим төһө буолла? Мен примерно полтора года буолла. Полтора курдук буолла дии. Дьэ эрэ бу билигин арыыбытын кэпсииргит буоллар, үрдэтэргит буоллар, ваш суолсунан хайдах процесстаахтык үлэлиигитий, хайдах буоларый, тугу гыннаххытына дьоннор хайдах кэлэн ыйыталларый, хайыыллар, ханнык арыы уосайынан билигин, ханнык арыынан үлэлиигитэй? Биһи основной упорбут билигин ТСЛ диэн арыы бар, чисто японский, Ага. он Эдемицу. Ага. Биһи филиалбыт Эдемицуга полностью брендированный. Ага. То есть туох баар сертификат бар на подлинность. Ну, напрямую или идет. Моторные, трансмиссионные масла. В общем, бар товар. Бар товар дии. Бар товар. Дьэ Демис ханнык ханнык бу уосайынан азиатскай өттө. Вот азиатскай арыын үлэлиир. Европа уотах. Чисто азиатскай. Азиатскай тоҕо диэтэххэ биһи Азия чугас диэн. Вот уосайынан кэлэрэ били поставщиктар чугас өттө. Эй туох Эдемисси туохтараати партнердараати холобура. Вот Эдемисси Эдемисси зебра, Эдемисси ону ханнык ханнык туохтар оҥороллор, хаста туох араас харахсан оҥоһоллоллор дии. Ону баарын этэҕин. Демицуга икки сегмент бар. Самый распространенный, самый популярный Сингапур оҥорор, Таиланд, уонна Малайзия. Икки сегмена премиальная линейка чисто Япония оҥороллор. Премиальная линейка присадага он составы быдан туох диэххэ Киэҥ? Киэҥ, ага. Премиальная линейка считается. Из-за того, что много присадков мотора, интервал замены үрдүр. То есть простойга эти Сингапур, Малайзия арыылара 5 тысяч дьэр. Премиальная линейка чуть побольше уже. Туох элбэх туох элбэх диэтим Состава. Состава. Ага. ТСЛ, ТСЛ чисто японской ры. Это заводтах. Иккис филиал будет также забрендированный под ТСЛ. Чайковского 26. Тоже также туох сертификат бар. То есть официалы. Официал, ага. Уонна куорат үрдүнэн хаамый чэпчэки арыы эһиэхэ. Так точно. Хаамый чэпчэки арыы өйдөөн истиҥ Хака мирин олохтоохтор хаамый чэпчэки арыы Дьокуускай үрдүнэн Хака үрдүнэн бу манна. Уонна даже бу арыы уларытаргытыгар киирдэххитинэ хайдах уларыталларын барытын көрдөрөллөр. Манна кофе көрөҥҥүт хас литр киирэрин барытын кэпсииллэр, ханнык арыы кутулларын барытын кэпсииллэр. Холуура билигин өссө сиһилии кэпсиэхтэрэ бу Осанан автомат вариатор туһунан маҕаһыыҥҥа холуура вариатор уларыта кэллэххинэ дөкүмүмүн бердэххинэ эниэх аҕыс литра батар диэн икки банка атыылыыллар холуура аҕыс литра. Онтон холуур эһи этэргитинэн холуур кэллэхпинэ мин фильтр уларыппат буоллахпына просто замена арыы уларытар буоллахпына 5 литр киирэр дииппат да. Вот улаата мин 3 литрени экономиялыыбын холобура вот маҕаһыыҥҥа буоллаҕына эн ол аҕыс литраны ылаҕын уонна замена киирдэххинэ все арыгын уларыттыбыт диэн ордугунна тугунна биэрбэт түгэннэр эмиэ баарыл холобура ол иһин бу эһиэхэ хака мин олохтоохтору секреттар арыйабыт онон үчүгэй өйдөөн истиҥ бу итинник арыы үс лиитэрэни холобура ордугун биэрбэккэ уже куттубут аҕыс лиитэрэ киирдэ дииллэр диэхтэрин сөп уонна сорох. Атын сиргэ уларыта сирдэргэ көрдөрбөттөр, дьэ хайда арыы уларыталлары иниин кэпсээбэттэр. Ол иһин мин ханаа ханыахпар хака киитэ туох диэни ытырдаан халаата бии билэбит астынабыт тиийбэт ол курдук кэлэн манна көрөҥҥүт бу уолтаттык кытта консультациялыаххытын өп уонна ханнык массыына ханнык арыы үчүгэйин бартын сиилии бааран биэрэллэр. Онно маһыҥҥа самый основной момент они замену оҥорботтор бо чисто по мануалу көрөллөр. По каталогу По каталогу. 8 литр диэн коробкам полностью угулуохха надо. Если 8 литров. Гидроблок, бублик и так далее. И за счет этого сыаната үрдүр, сама работа услугата. Ол иһин дьон привыкли просто снимать поддон, он фильтр грубой очистки. Оннук момент уже бесик киирэр. Онно саханнара массыына ки фильтрдаах болар диимат холу хороор уох болар эбитти массыынаабат олорбот эбитти. Ханнык хыллаах массыыналар кэнник буолааччыны ити? Иккитинчи уон сылга Тойоталар бары почти. Икки фильтрдаах буолла. А, тонкая на грубой чистке. А, оны төһөр бола бола олар тыктаах мына хас тыһынча бола бол. Грубайын төрт махах. Jordan? Ага. Тонкая вообще тыпата да хорошая. Тыпата да, ну ага. А. А то тонкой надо во дигине. Ну надо тоқты. Ламбра на әлі дейін. А то надо во дигине. Оны қолуыр эти оригинал ары, он оригинал бота аналог арылар бала дети вариатор олартарга үчүгэй качественный оригинал куттахпына хас хиндооча хас тыһынчанан хайыр этим Төрден смело. Jordan тыһынча смело хаджабын. Өйдөөн истиҥ күндү подписчиктар Jordan тыһынча смело хаджаҕан оригинальный арыы куттаххына. Аналог куттахпына А тут сүрөбес. Хүрбэбес, өйдөөнө хүрбэбес тыһынча. Даже бээтэр хурунуҥ маннык сервисный книжка бартын хуруннаххытына инник арыытын көрө истэ улар таһартаххына масна атыр хулуспалыр. Уонна так, ити фильтр туһунан кэсээҥити воздушный фильтр туһунан холуура японское качество уонна ти аналогтар баалар ди холуура. Оны би хакабы тире хуол бутото бэат бэат пилягат ахара шөйө уок быыл баата. Олин каждый замена фильтра бэат улар тыктакпын Хорохтор баш хылаңары болом олар таллар. Массына забивайся гана мотору тобуктуур уже ажанар арытын хир болар ди. Оннук воздушный фильтрнер орпатахана уже задир үскүр. Соответственно, расход топлива. Корпут был лах. За счет этого желательно каждую замену двигателя. А так эти фильтр качество тремеролу нюрбатта кумахать барта бит дилер, он потах патта. Ону ботах. Кумага состава раны булачы. Вот на примере. Дере. Бу китайской Double Force кені. Номера О116. Кини Харьерга барар, RAV4-га. Бу фильтр. Бу качественный ман кені. Ага, ман кені, бу качественный. Ага. Double Force был фабричный Китай кені. Фабричный Китай кені, ага. То есть даже по визуально көстөр, по материалу. Бу быдан кытаанах. Она слой альбэх, она по диаметру уһун буолар. Ага. Бу китайский туох бутти. Ага, бу китайский. Вот. А, ото ятын өйтти да материала ди. Дьоно манан чүдүк көрөҥҥүт хараххытын арыйаҥҥыт уже вывод оҥостоҕоппо. Маннык даже по длине можно определить. Бу кини улаана более тох эластичный диэхэ. Ага. Ага. Антон мотор гутун харыстыр булахадына лучше качественный фильтр ылын. Тө хыналар тө разницалаах болор. Холор качественный это был фабричный Китай холор. Ман аус мябень. А. Чисто немецкая фирма. Ага. Самый популярный диэхэ. Ага. Европа. Бу Double Force фабричный Китай. Төрт мехах аус мябень. А, тулахан разница бу это день дегене ди. Зато мен массында бар үчү фильтр куттакпына өрү жер буллан. Харыстыр булана уже, конечно. Колун магыңы перемена ман төһө боло жаны. Примерно плюс-минус. Тыһынча им было? Тыһынча боло де, а, примерно де. Примерно. Сөп. Так, фильтр кенөддөннө. Ошо маннык металлическая основа бар. Дьэрэ. Самый распространенный. Ага. Toyota кене полторашка. 1 ЗЗ. 1.8, полтора. Мотор говоришь. Хэп. Бу Вик. Ага. Чистая японская фирма. Ага. Уже временем проверенный декап. Ага. На рынке себя хорошо рекомендовали. Ага. Вик бу улаана Double Force Китай киэнэ. Ага. Чөрө тугурайын салахтар. Диаметр, диаметр фильтрации. Бу фильтрующий элемена быдан аҕыйах Китай киэнэ. Ага. А также э, посадочная резинката быдан сымнаас диэххэ. То есть туллабат, хаябат. Кирдэ даан кирдэ. Китайскайын буллаана сабырлыы дьэр со временем. А также слойдара быдан элбэх виккене. Көстөрүҥэ. По высоте и по по количеству стенок фильтрующих тяха. Цена вопроса самый основной. Вик 5 мягах. Китайская 4 мягах. Биир эрэ мягах разница. Лучше Япон это Вик хайар булар. Онда өрүнжер. Он өссө били астыкка мын итен били тепсиргите туар бу эринкете китайский кене қалаларды. Халалар. Аха, онтон били билбеккелер эрiyенәһеннер. Айыннан исте кажа тестен кайын хеп була вот. Бәтигер кире фильтр местигер резинката халалар хадам баран. Ага. Уһулун фильтргын саҥан турордун ол резинка дөр эрийэҕин ол кэнтэн тулдан кэлэр. А. Викке кирде дааны сыстан турар фильтргыр бээтигэр ылын дааны тахсар сразу. То есть таких случаев не будет с этим фильтром. А, бу манна кутталлаах Кутталлаах. Аты игноранс доктор баллар бу холура. Мастер батта билбекке хаябакка. Ыксыгын эрия наякты. Ыраах айаҥҥа баран иэн арыым тоҕо бараалын эппо. Буон буон хэпэ. Сөп өйдөннө, фильтр боппуруоһа хабылынна өйдөннө. Онтон дьара бу хаамый легендарный арыыбыт. Единицы зебра подделка он оригинал туу баһарсык билиэн жаман үчү өйдөөн көрүҥ чиили пермоколота пермоколота көрүөххүтүнэ били ман специалист үчү вот вот блин эһиэхэ баһаран диэхтэрэ. Подделка он оригинальный ары. Бу поставщик быт аабыта оригинал. Бу булаана туораттан Вайберстан ылбыттара. Валбреста. Үс аартыгынча булайды да? Үс аартыгынчалаах арыы көрүҥ. Самый туох салаан кэпсээн. Самый основной момент это резьбата. Резьбата ди. Бу боковой шовтара. Бу Китай кенен будан грубай. Грубай, ага. Япония кенен будан тохтякай. Гладкая. Гладкая, ага. Иккис момент один конвейерный сох. Угу. Конвейер соло это что означает? Означает, что был залит в заводе. Конвейер планы билет ханакуту. Может быть гараж. Где-то там под поле дека. Дешевая партия. Дешевая партия. Он ну, визуально шрифт по шрифту отличаются, по цвету, а А, көрө более яркая более насыщенная деха. Дьэ көрүҥ эрэ бу дьикти баайы өҥнөөҕөбүт. Бойдаан көрүҥ эрэ бу. Уонна бу манна өссө туоҕа баар этэ дии. Бу японскай бу. Манна эмиэ баар, эрээри бу уонна хуруктаах. Холур манна хуруга суох. Даже бу мантыката эмиэ бу качественный духуруллуута бу. Уонна саханнык эрэ туох фишка баар этэй манна. Э, манна. Көрүҥ эрэ бу мантыкытыгар бу хуруга. Оригинальный кene буоллаана бу маннык хуруллар бу. Дата разлива. Дата разлива, онтон бу туох кene кыып көрө биллер биллибэт хуруллар. Онна каппаҕа, каппаҕа буоллаана бу дешевка кene бу хамны сылдьар күрү хамны сылдьар. Онтон бу Япония кene бу хамнаабат кыбыс кытаанах. Даже бу хуруктарын, даже бу мантан даҕаны эмиэ көрүөххүтүн өттү көрү бу японскай бу туохтарын бу туох дииллэр этэй бу QR-код-образный штрих-кодтара бу үчүгэй аккуратно уруллубут. Подделка кene буолла типа хаддара бу тэйчи да туман киэҥник уруллубут курдук. Ол иһин бу интернет-магазиҥҥа эн улаханнык хакастаабат буолуҥ, онно бу үчүгэйдик биһи эппит туохтарбыт үчүгэйдик көрөн ылар буолуҥ. Бу аһара популярный арыы буолан подделкалыыллар күүскэ. Ото үүтүкчү гынан оҥороллор. Бу өҥүттэн көрөн ки быһаарар эбит дии. Вот инник амбааҥҥа киирэн биэримэҥ, күндү подписчиктарым, онно билигин баһаалыста ити бочка арыыларын кэпсиэххиттэ, били японскай киэнэ хайдах буоларый инигин, били материала хайдах туохтаах буоларый инигин. Бу ханнык этэй? Бу Зебра. Idemitsu. Зебра. О, простое. Простой, простое. Ага. Малайзия, Таиланд. Малайзия, Таиланд. Ага. Материал. Ребро жесткости маннык бол бочка келе. Ага. То есть он обята материала кырдык сымнаас курдук. По весу даҕаны, по габаритам. Ага. Э? Бу Демитсу зебра кэллэ. А, жахами популярный арыы кэллэ. Японская бочка. Чистокровный японецкий. Чистокровный. Бу мантыката ребрата қалың болар, бат? Қалың болар. А, қалың. Информацията бадан элбэх манна. Ага. Он контроль качества. Ага. Контроль качества де. Тох кутулхан кутулдун ханнык линейкатын барта сурулла жир максимально. Сурулла жир. Бу 5.30 0.20. Ага. 5.30 синтетика батта? Синтетика. Ага. 0.20 будет. 0.20 будет жерде. Эми жобрата калы. Япония батта го? Чисто Япония. Чистокровный японец. Во. Дьон олор, нареканий нету. Ага. Бу простой бут. Простой. Мала кандай эте? Малайзия, Малайзия, Таиланд, Сингапур. А, Сингапур. Бу материалы мятым болар битти. Также ТСЛ диэн баар арыы. Теме чистокровный японец те. Ага. Ага. Допустим, самый ходовой был 5.30 будет хорошо. Ага. Самый ходовой. Ходовой. Чоккай. И бочка-то массивной, японской. Көрү бу хас сыйла лутайны жырбылакты. Ага. Так, өссө уонна антифриз имата автомат арыылара ханнык автомат арыыта Китс үчүгэй диир этиҥ да? Kicks южнокорейской ары. Трансмиссия өттүгэр нареканий ох. Нареканий ох. Уже проверенный. Проверенный. Кини универсальный допустара бу Барта сурулла дир. Допустара де. Тойотаға барар. Хундайга барар инден. Хундайга барар. Nissan. Nissan. Эп, онна... Вариаторный бар, Kicks кене. Также BM бренд Kicks куттар. Вариатор? Вариатор кене. Дешево и сердито. Ага, а мне проверенный был. Проверенный, а. А мне Корея. Вот так. Корея. Ага, ТЦЛ эме кынарду? Вариаторга? ТСЛ кене бар, конечно. Японская батта? Бар. Туох бар сегменнара, туох бар допустара ТСЛ өттүгэр биэхэ барта бар. Бу хыаналар хуруллан тураллар. Ага, за литр. За литр. Именно на разлив, на разлив атылыр. А, бу Honda энкене ме бар айпат тугу? Honda кене бар. Оригинал. Робот, вариатор. Toyota еген бар товар эбит бу. Көрдүргүт бар товар эбит. Оригинальные масла Honda кене бар. Линейка-то широкой. Вариатор, робот кене. Моторный ары. Nissan'lar кеннері бар, моторный дыра. Он на NS3 вариатор арыта. Сол Hyundai кене ме бар эпатта? Hyundai кене бар, да. Бу корейстер манна келем лор тыктырны өйөт, Hyundai. Автобакс, Япония, Зяпра, дизельный. Дизельный. Аныгы допустах. Аныгы де. Нареканий того. Все, все. Так, ага. Мында бу 10 литрлэхтер ме баллар эбит вот. Бэлэхтер баалар. Бэлэхтер. Трансмиссионный ары. Эксклюзивный ары бар. Subaru Linetronic 3 день. Окс, Subaru эргенет. Именно Subaru кене, именно вариатор. Коробката кене. Оригинальный. Оригинальный. Мээнэ Subaru, короче, Subaru эргене барар де. Аннык. Киц илан кутаспеккен просто, вот да. Ни в коем случае. Онон Subaru-ла дьоннор дьистиҥ эрэ бу манна оригинальный Subaru арыы товар эбит. Манна кэнэ олортуоххутуна Subaru элбэх бу манна хари. Тацыыл эмиэ баар эбит антифриз Антифриз, а. Минус бион диэн да. Дьэ эрэ бу обслуживание үрдээх массыыналар кэлэн обслуживать гыналлар эбит бу Hilux Restyle да? Постоянный клеймот. А, Мотор арыытын уларытар. Оны топливный фильтр. Топливный фильтр. Бу фильтрын хуйабыт обязательно соляркаҕа. Соляркаҕа дии. Корпуһум ол кэнниттэн дополнительно бензин уһуйабыт. Дополнительно бензиннен Обезжирили гынабыт. Бастыкытын көрөбүт итинни. Үрдөрөбүт. Ол кэнниттэн уже саҥа фильтр туруорабыт. Ода регламент аны Обычно фильтр егер осложнение хаалар, отложениялар, шлак, чтобы не допустить этого хуёт. Ну, как положено. Да. Сертификаттар бар на подлинность. Ага. Идемицу ТСЛ кене. Сертификат. Ага. Татачик кене, Идемицу кене, ТСЛ кене. ТСЛ кене. Энес эме бар эппеттер. Энес бар. То есть на 100% подлинник. Оригинал. Оригинал. Дьэ онон күндү подписчиктарым ииттии батта дьэ бу манна кэлэҥҥит үрдээх хаха уолаттара кэлэ икки бар да эһиэхэ филиалгыт манна. Биирэ Дежнева 61, биирэ Чайковского 26. Чайковского 26 өйдөөн истиҥ. Онно кэлэҥҥит бу бу хаха уолаттара кэлэҥҥит улартарыаххытын, арыгыт улартарыаххытын өп киирэн бастаан консультациялыаххытын өп туох массыыналааххытын бартын советтаан биэрэхтэрэ пробега төһөтүн тугун онно вариатыкытын хаһан уларпыккытын бартын кэпсиигит онно бартын бэлэ эһиэхэ сиилик баарын биэрэхтэрэ. Онно инстаграмҥа миэхэ подписанный буоллаххытына кэлэҥҥит Николай Сахаавта диэтэххитинэ балар эһиэхэ акция биллэрэбит. Тонный фильтр, масляный фильтр джиптерга бесплатно. Кыра массыыналарга 10% скидка. Аа, чөй ботахта. Арыы олорто кэлээт Николай Сахаавта подписанный биден көрдөрөҕүт. Оччоҕуна бесплатно эһиэхэ акция акция болар. Бесплатно фильтр береллер. Масляный уонна салонный фильтр. Аа, чөй ботахта. Ото улахан улахан подарок тиһаныыбын. Ол иһин кытаатан кэлэн сөптөөх арыытын уларыттыҥ, массыынаҕа дьамматын, моторгут өр улуспалаатын сөптөөх арыыны кэлэн уларыттыҥ манна хаха олоттурар качественный арыыта куттуҥ уонна үөрэ-көтө чөдүк массыынаҕа улуспалаатын. Онон дьэ, өссө диэри.